Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salam sādalei. Na ajana khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Atamna khipākhali mangaraimanei, mitmit zatda khalei zingkum atam paisangki jiura, ara. Chieina atam hitharan zingkum hi ringphālāk eina kupsangshap khavai hotnāsersei kajila hāngngai. Thanksgiving Day la sāhao, kumpeiwui fasting la sāhaoda yaokahoma ina member saikoralila ningshinaira kho kajila hāngngailāka. Aja zimiksho hi maningla ningshi hāngkhavaila atam katei maleimara. Ningshi kachangkhatnei, zingkum kathum kahaira ishi hili kharā, zingkum kathum, kakathuma paisanghaora aja February li. Da zingkum kathum hi ringphālāk eina member bing katongana support sāmilaga, makathuk, masākathei, mavākashung kachungkha leilala, chipemmingaroklaga ithum zatrāngarumkahai shongza ringphālāk eina zatdalei, member kachivali ningshishihai kaji hāngngai. Atam kachida decision making lila pai, apong ayāvali hithāsei, chithāsei kaji atam tharan, ningtonglāk eina katommilaga otram ngatharumrāhai, iwui leikashi otsakrum deacon bing saikoralila ningshishihai. Ithumwui department wui kathānabing, youth wuila, women wuila, or Sunday school wui shongla, khangateitei ithumwui subcommittees kayākha leida khaleila, akhana akhali support sāngaroklaga, ringphālāk eina sakrumrāhaiwui vang, thāda ningshina kho kajila, huna kaji thetsangkhangainei. Arui ngathor Proho shimli rāzangkahai saikorali ringkaphā ningkashi salam midalei, kala online li ngarumda khalei nathum saikoralila ngaraikacha ningkashi midalei, salam midalei. Sokhami samkaphang ngasāranu. Thuikahai Sunday thang ithumna Seeing What God Sees, Varivarana kathei chi ithumnala kathei kaji maramli phaningrumhaira. Aja zimikshova Thanksgiving Day la sāhaoda shitsangai, Varivarana nawui shimkhurli, Varivarana nali sāmikahai chiwui vang ningkashi kachungkha khuirāda leira da shitsangai. Kala ithum athangla theihaira, ishi accountant na pāshok khamilila theihaira, ningkashi thanks li ungzangda khalei lanla kachungkha lan einala express sāda lei Varivarali ningkashi. Kum akhali, ya Thanksgiving Day da khuirāmida khalei. Kala chi langmeikharda lanli mataikhameiya wuklung eina Varivarali rāchikatda khalei saikora chi kachangkhat Varivarana khuisangkhami ningkashi ngasāranu kaji hila hāngngailāka. Aja langpongda ithum kumpei kasangwui zingkum hi Varivarana January eina haophoklaga aja December rāshungda thanrākhamiwui khangaruma kupkasanga kumpeiwui fasting sāra da langchinkahainei. Chieina aja langpongdala ithum hi service hi kuphailaga ithum kashap eina tangda aja ngashunwui fasting program la phonda zatvāsei, ngarumsersei kaji hila hāngngailāka. Arui ngathorva Joshua chapter 4 wui verse 1 to 7 chili pheisin sālaga, how do we express gratitude to God? Varivarali kathāda ningkashi hi chitheisi do? Varivarali kathāda ningkashi express sāsi do kaji maramli hunakha phaningrumngaiya. Joshua chapter 4 wui verses 1 to 7. Arui naongalāvanala mathingrik eina pāmihaira kha ina kateokha background chila phaptāpaikhavai verse 1 eina pālaga 7 eina tangda chi pāngarumluikhavai sāsa. Joshua akhum 4 tuicha 1 eina haophoklaga 7 eina tangda. Yur katonga chi Jordan kānkāser kahai eina Prohona Joshuali hānga, mibingwui eina mi 12, shang shang kachiva̱wui eina mi avava khuilaga athumli kasolu. Jordan alungthungli pāngmonbingna nganingkahai pam chiwui eina ngalunggui 12 khuilu. Kala ngalungbing chi khuiphungda aja ngayā nathum ngasāmkhavai pamli shunhailu. Chieina Joshuana Israel mibingwui eina kapangkakhui mi 12, shang kachiva̱wui eina mi avava chili hokhui. Kala Joshuana athumli hānga, Jordan alungthungli Proho Varewui oko mangāli kānvāda, nathum Israel shangwui mashing athishurda ngalungkui avava nathum yartuili ngavakhuilu. Kaja hina nathumwui vang khudam sāda naoda rāki kaji atamli nathumwui naongarāna ngalungkui hiwui kakhalat khikhala da ngahānra. Chitharan Prohowui tuingashit oko mangāli Jordanwui tara chi thenghaowa kaji nathumna athumli pheichitheira. Jordan khamakān chitharan Jordanwui tara thenghaowa, chiwui vang eina ngalungkuibing hi Israel mibingli katang makhavai phaningung khavai ngasāra. Leishilāk kahaiya thotchan akhana. Ithumna Israelnaobingwui thotchan pheiakha, pāakha, Israelnaobingna lamhāngli zingkum 40 zatkahaiwui shongza chi ithum theiser. Kayākha chotda ngahuikhala kaji ithum theiser. Chiwui khararchan chieina ithum rāmamanlaga, aja zimiksho arui ngathor ningkashi khami kaji hiya phanit khamayon atam mangli ningkashi khami maningmana. Kha hiya Varivarana sāmikahai chi phaningungda ali ngahānkakāna jida. Response kasāna jida. Khami eina, Varivarali khami eina response kasā. Khi eina do, wuklung kachikatla, lan kachikatla, nawui yang kachikatla, Thanksgiving kaji hiva, ithumna ayarli shepshinaobingna Thanksgiving zimikshona jidakha, chiakha, chithang hon chi ningkashi katonga tarāra hāngrok, shimkhur akhana akhali ningkashi tui hāngrok. Aja ithum Checkon-li pamda khalei ithum shimkhurbingla, nashinaomayarawui khamathā akha hāng. Ishāmeiwui khamathā akha hāng, laga ali chiwui vang ningkashimi. Ishāmei kakhanepawui khamathā akha hāng, laga ali ningkashimi. Ishāchonwui khamathā akha hāng, ningkashimi. Da ningkashimi ngaroklaga aja zimiksho celebrate kasā atamna. Vareshi ithumwui vang matham, mataimeikap kaji akha chiya hina jida. Ningkashi khami makhamalai. Ningkashi khami makhamalai. Danger sāmeikap kaji akha chiya khikhala jiakha ningkashi khami malaikahai. Vareli ningkashi khami malaikahai. Chiwui vang eina hili arui Joshuali pākahai chi, Israelnaobingna ningkhami oko chi phunglaga Jordan kong kakān tharan, long kazata tara chi thengngasakhaowa jida Varivarana. Long kazata tara chi, chiyākha flood sāda khalei atamna jida, chiwui tara chi thenghaowa jida. Chiwui vang eina Varivarana Joshuali Jordan kong chili memorial stone, ngalungkui shunkhavai Israelnaobingwui shang 12wui mi avava hoshoklaga, lunggui 12 shunkhavai kakasona. Kala memorial stone chi kathei kachida shokrāda khalei khanuithotbingna Varivarali mamalailākla leichingkhavai shunki kajina da kakaso kasāna. Moses thihaira, Joshuana ara kathāna sāda zatphok kahai atamna. Ithumna Joshua chapter 3 wui 15 li tāpāsi kaja, panglāk eina khalong atamna jida, tara flood kasā atamna jida, season na jida, Jordan kong chili. Kala Varivarana chili Israelnaobingna chi kakān atam tharanli ningkhami oko chi phunglaga kakān atam tharan tara chi thengsang kahaiwui miracle Varivarana perform sākahai chi, matakhak kahai Varivarana sākahai, Israelnaobingli sākahai chi amachut sākhavai Joshuali Varivarana kakasona. Khi kakaso do? Naongarānala thuingahānra, khiwui vang khala da thuingahānpaishina. Naongarāna avā, ava, ningkashi mikhavai khi maram lei do da thuingahānlaga, oh, Varivarana Jordan kongli kakān atam tharanli thengngasakhao kho kaji theivairanu da lunggui chi amachut sāda shunki kajina da kahāng sāna, kakasona. Joshua chapter 4, 1 to 7. Varivarana ngakhai khanghai, rai sālu da makasomana, vāngamulu da makasomana, kha lunggui 12, shang 12wui eina, khaniwui eina, ngalung 12 vākhuilu. Laga kachi eina vākhuilu jido, Jordan kong pheiwui eina vākhuilu majimana. Jordan konghāng chiwui eina vākhuilu majimana. Thāda kong ayarli leida khalei ngalunggui vāngavakhuilu majimana. Kha kathā, kong alungthungwui eina. Bible chi pākha, kong chi ara tara phongshilongda leisāwui eina thengsang kahai apamli leida khalei kong alung chiwui eina ngalunggui chi vākhuilu jidai. Laga chi kathā do? Thāda mavākhangkhuimana, vāngavukhuiya jidai. Thākha vāngavukhuiya jiakha lunggui chi ngavenglāk kahai ngalung maningmana. Thāda kongli khalei lunggui lungpheknao kakhui maningmana. Kha haklāk kahaiya ngavu kashap, shang 12wui mi avavana ngalunggui chi vāngavukhuiya. Ningkashi kaji hi Varivarana sāmikahai phaningunglaga shokrada khalei khanuithotbingna amachut sāda theikapai apong eina phaningung khangasakna jimo. Arui ngathor ithumli Joshuana hāngda khalei khi do? Joshua chapter 4 wui 1 to 7 na hāngda khalei khi do? Nawui shimkhurli Varivarana somiya kaji theikhavai, theikapai azak shunhailu jino. Ithum shimli memory stone chang mashunmanei. TBC Checkon-li Varivarana somiya kaji theikhavai, kayāngli ithum shunhaida khalei ngalunggui, memory stone shunhaida lei. Zak chili thei kajida Varivarana sāmikahai thotchan khalashok jidai. Ithumwui wall li, youth society wuila, women wuila, church wuila, shunhaida khalei, naphaida khalei lungphekbing chi kathei tharan, plate bing chi kathei tharan, thotchan chi khala jino, unfold sā jino. Chiwui vang eina Israelnaobinglila ngarai kaja Varivarana kakaso chi khikhala jiakha, Varivarana Israelnaobingli ngasomiya, kanmiya, thānmiya kaji theikhavai shang 12wui mi avava shoklaga ngalunggui 12 vāngavukhuilu, laga chi shunhailu da kakasona. Arui ngathor, kathāda Varivarali ningkashi chitheipaira khala? Varivarali kathāda ningkashi chitheisi khala kaji ina apong khani eina hāngngai. Khare sāda, Varewui sokhami chiya phaningungching phalungra. Varivarana sokhami phaningkhaung hi eina ali ningshiya kajiva azak express kasāna jidai. Varivarali, Varivarana nali somikahai phaningkhaung. God's blessing must be remembered deliberately. Joshua chapter 4, 1 to 3 chi kapā atam tharanli ithumna Varewui sokhami chiya phaningungching phalungra, mangapatpai. Chiya mamalaipai. Chiya thāda manatengpai. Ai thāda haisāsāna machipai. Kakhaneli mahaipai. Khareli haiphalungra jidai. Varivarawui sokhami chi phaningungching phalungra. Paosei, chapter 4 wui 1 to 3, chiwui ngalem chiwui chili, Jordan alungthungli pāngmonbingna nganingkahai pam chiwui eina ngalunggui 12 khuilu. Take 12 stones from the middle of the Jordan. Khiwui vang eina kong alungthung eina vākhuingasaklāk ko. Athumli vākhuikhangasak lungguibing chi, thāda ayarli khaleiwui eina makhuimanei, alungthungli longda khalei tara chi yanglaga ngachee kasā apam chiwui eina Varivarana thengngasak hailaga ara apam chili vārutkhuingasak chi, lunggui chi vāphungkhui, vāngavukhuingasak chi. Atam akhali kala shipailāk kahai tara longda khalei apam chiwui eina vākhuikhangasakna jidai. Varivarana awui pangshap kachithei sāda ningkhami oko chiwui mangā eina tara chi thenghai chiwui vang, Varivarana Israelnaobingli naoda khanuithotna thuikhangahān atam tharan, azak eina theikapai otyur eina object eina haihaisākhavai, laga khararchan chi manāchingkhavai, ningkashi chi phaningungchingkhavai, theichingkhavai, hāngchingkhavai, ngalunggui shunkhangasakna. Ithum kachungkhana mamalaikhavai objects phāngarok maningmala. Ithum kongli yaothuivākha kongwui ngalunggui khuikhungkhavai. Laga lunggui chi shimnaoli unghai chieina, decoration sāda unghai chieina, asi i kong chili yaothuikhavā atamli kakhuida ya da phaningungkhangasak. Aruihon tarākha masāthura, ithum phone camera leingarok haoda ithum ama kapkhui. Laga ama chi kapkhuilaga, pheokhuilaga hai. Pheokhuilaga mahaiakha, azak theikapai eina mahaithurakha, thāda malaihao thotchan chi. Kha photo chi khuilaga pheolaga, nawui wall li kāngyuikahai atam tharanli, chithei kachida kongli ngasotnao khipāli ngayurva, chithanghon khi sāmamei kaji ithumli khararchan chi unfold sāngasak chi. Khararchan chi theingasakshon chi. Chithākhamei, ngarai kaja, chili kahāng sāna. Chiwui vang eina kathemabingna khi hāng do, "Memory fades, but objects speak," da hāng. Ithum ningli, kuingatokli ningphun sāsālala, hi malaihao jidai. Malaikahai atam khavai jida. Kha kathā, object eina haiakha mamalaimana ji. Theikapai azak eina shunhaiakha mamalaimana ji. Theikapai azak eina pheokhuilaga nawui wali hokthang kahai atam tharanli mamalaimana jida. Varena Joshuali chi kahāng sāna. Mamalai khavai, mamalai phungmara kajida. Vareli ningkashi khami Varena sāmiya kaji chang hiya, mamalaipai phungmara, nathumwui thotmang maningmana kha, shokrāda khalei katongana nawui, thuirāda khalei naongarābingnala ishāvāli ngayurmiya thānmiya kaji hi, mamalai phalung khavai, phaningungching khavai, ngalung shunhailu kajina. Object eina hailu da kahāng sāda chi. Ningkashi khami kaji hiya automatic thāda iwui ningli rāzanglaga ningkashi maleimana kha, hi intentional sālāk eina sāmikahai khi mamei leido da phaninglaga machukshoklaga, hila, chila, hila, ana sāmihaida leida da phaningkhaung chili kahāngna. Sāmikahai khi mamei leikhala da theishonpai khavai object eina kahai, photo eina phārikahai, thotchan kapilaga phārikahai, preigahar covenant mamalailāk khavai khutop sāda sangmikahai. Hi thei kajida ipreiva iniwui leikashi, iniwui tuingashit mamalailāk renew sāching chi. Ngaraichai. Joshuali Varena kakaso. Nani preigaharnili mirin peida mamalaila, naniwui leishi khangarok, nani theingarokda yaron ngalā sāda, theingarok thang honwui eina thuilaga, aja nawui naona shimpanda zathailala, pāng yorir sangmingarok kahai hiya, mirin peida mamalaila naniwui leikashi khutam sākhavai. Azak sāda object eina haikhami kathāna wo. Memory stone shunkahai kathāna wo. Thotchan kapikahai kathāna wo. Object eina kahai. Varena nawui shimkhurli, iwui shimkhurli sāmikahai, ning katong mark sālaga kahai. Iwui shimkhurli Varena khi sāmi mark sālaga kahai. 2025 hili nashi shimli Varena sāmikahai phaningung khavai mark sālaga kahai. Kathāda mark sāra do na? 2025 li nashi shimkhurli sāhai. Ajakum 2025 li nawui shimkhurli Varena kanmikahai, sāmikahai mark masāithura jiakha, 2026, 27 khadar atam tharan 25 li sākahai chi malaikhok haora. Khiwuivang mark masāthumana. Object eina mahaithumana. Theikapai apong eina mashunhaithuda malaihaowa jida. Chiwuivang eina theikapai azak chi kayākha important sākhala da kahāng sāna. Thuikahai ajakum ithum machukngarumhaira. Mezuzah hoda, Vareli, nawui Vareli leishiching khavai khutam sāda khaveinila hokthang phunglu. Pānglila thang phunglu. Nawui ngaveilila hokthanghailu. Khamonglila hokthanghailu da kahāng chieina ngaraichā jida. Vareli leishilu kaji khamong kharam zatlaga shimwui khamong ungsho sāda handle chili ungsing chieina, handle chilila mezuzah, "Love the Lord your God with all your heart" kaji chi kapihai sāda, ya, Varena nali leishilui yang da phaningkhuilaga shim chi zang. Shimwui chieina shok chieina khamong ronhaora chieina, ot katei vāhaora chieina, ya, shim eina kānshokhailala, Vareli leishida zatlui kaji phaningkhui. Ngavei chi kān chieina ngavei chilila Vareli leishilu kaji phaningkhui. Kazat pam kachivali, shanaona futhuihao, apam kateili avāva shim nothailaga miwui ramli fuvāhai atam tharanli khaveili hokthang kaphung mezuzah china mamalaila phaningung sakshon, Vareli leishi kaji. Pāngli pung thāda thang kaphung hina, kazat pam kachivali mezuzah, kazat pam kachivali phaningung sak, Vareli leishira ko da. Chithākha theikapai azak eina, nawui naongarānala, namangna maning, nawui thotmangli maning, kha nawui naongarānala Varena nawui shimkhurli kathāda somihaikhala kaji theipai khavai, theikapai azak, object eina hailu. Kathāda haira do? Amu kaplaga haisila, frame chanlaga haisila. Ina mamalailākmana. Ishi naongalāvali khanang kazāhaoda hospitalize kasā atam tharanli, 16 days ICU li kahai atam tharanli, ali pāngli athumna strap akha thangmida. Laga chili awui aming Yunriana Pharung, born awui date hiyākha, avā avāwui aming katong hili zangsa. Laga ayar ngalei sāhaoda athumna chili barcode nao akha kālaga, chi scan sākhaluda awui detail katong kapharā, katong detail shokra. Awui kakhanang kazā, katharan kazā phok, khi kazā hairo, khiwuivang eina complication rāhai khiwuivang eina haophok do kaji chi record chili samphangngasak chi. Mamalailāk. Ipreivanina nao china kazālaga rāhaida ara nao chi zingkum 10 kāda school kāhailala, awui strep nao chi mamalailākla hai jida inina. Achila haishon phārihai. Atam akhali chotlāk eina kazāi kha Varena kanmi kaji chi phaningungshon chithei kajida. Marakhali medical issue file nao akha lei. Chi shoka chi zangsāka, file nao chi zangsāka, nao chili khanang kakazā phaningung thotchan chi iwui ningli khalā shok chila. Chithei, object chithei chila. Kala object chithei chida Varena sāmikahai, Varena ngaranmikahai, awui provision mamalaipai chi phaningungngasak thuihaowa thāda. Object chi phaningungngasak thuihaowa. Kathāda phārisi do? Varena sāmikahai nana kathāda theipaira? Phaningungchingkhavai khi sāran? Amu pheolaga haisila? Object nao eina haisila? Lungpheknao khuilaga kapisanglaga haisila? Kachichāwui ningkachāngna. Kha, chaka sāka jida. Vareli ningkashi khami kaji hiya mamalaipaimana ko. Nawui atamli sāmikahai chi nawui atamli malaihaora machipaimana ko. Kha phaningungshonra ko jida. TBC Checkon haokaphok atamli, church khararnaobingna chotsangmikahai, yang teksangkahai, atam aman heisangkahai, katonga chi, achi pastor irālaga malaikhok haosi kaja Joshuana hāngda khalei hi nguihaira da. Nang? Varena kahāngva maningmana. Achi nawui atamli Varena sāmikahai chimang phaninglu kaji maningmana. Kha achālakha nava navāli, nashaoli, nashayili sāmikahai chieina tangda phaningungchingpaikhavai, akha rālala, akha thuihailala, akha rālala, akha thuihailala, phaningungchingpaikhavai theikapai azak eina haimilu kaji chi, chili kahāng sāna. Lungphekli kapisanghailu. Biblical sālāk chang, achi, ithumwui ngalunggui kashun kaji hi biblical va sālākta. Memorial stone shunkhangasak chi biblical sālāk. Kha ithumbingna space makhaleili lunggui riri kashunpa chiwui complain va khaleingarokda lei kha, Varena kasokhai theikapai azak eina, iram church wui, naram church wui centenary mayonhaira kaji theikapai, theipaikhavai, achi nawui atamli khi khamayon maida. Naoda nawui ara azāna khi atamli mayonkhala chi lungphek chi maleisāsi ja, phaningungkapai apong maleila. Thotchan chi makapihaisāsi ja, maphaningungluimara jila. Kha lungphek chi vākapā atam tharan, oh, chikathāla mo, kaji chi theipaikhavai kapisangkahai. Amachut sāda ngalunggui vāphungkhui khangasak jida. Laga Joshuana chi kakaso atam tharan shang 12wui mibing chili, thāda ngalunggui ayarwui eina mavākhuingasakla, tara panglāk eina long kasā apam, ngachee ngachamda khaipaishina da tara chi sākashi chi thengngasakhai apam chiwui eina ngalunggui chi vāngavakhui khangasakwui kakhalat chi, chili kahāngna. Chotlāk kahai raipamwui eina kanmi ko kaji mamalaikhavai. Ningkashi khami azak sāda amachut haikhami. Kathāda haimira tom theimana. Kachichāwui shimkhurwui ningkachāngna. Kachichāwui minawui ningkachāngna. Kaikhana diary eina kapi. Kaikhana laa kakapibing, laa kakapibingna laa eina kapihao. Chieina laa chi sākachida awui thotchan chi phaningungching, Varena sāmikahai chi phaningungching. Kaikhana ama eina pheokhuilaga shimli hokthānghao. Kaikhana ngalungguili kapisanglaga hai. Katheikapai, shākapai eina phārihailu kaji arui ngathor ishi Chekonwui member bing saikoralila Varena chi Joshuawui through eina rākahāng ko. Kakhaneli, Vareli ningkashi kathāda express sāra do, God's work should be shared publicly. Nawui naongarābingna thuitheipaikhavai, theikapai azak object eina haikapi, haikhami chimang mashapmana. Kha yarui ashangvali ngayaolu jida. Publicly hānglu jida. Testify sālu jida. Joshua chapter 4, verses 4 to 7. Varena sāmikahai otsak chi namang machila kateilila theikhangasak. When your children ask, jida, "What do these stones mean?" Naoda nawui naongarābingna, Avā, shunhaida khalei ngalungkui hi khiwuivang do da thuingahānra, jida. Varena theiserlāsa. Thuingahānrā sāra ko, atam chitharan chili, nana kakhalat hi hāngmira ko da kahāng kasāna va. Naoda rāki kaji atamli nathumwui naongarāna ngalungkui hi khiwui kakhalat khala da thuingahānra ko, atam chitharan Jordan kongli Varena kānkhangasakwui, tara thengkhangasakwui, kala Red Sea akai khani ngakaipakmeilaga National Highway thāda onkhangasakwui khararchan chi pheivailu da Varena shunkhangasakna jida. Mamathānamla chi. Yang? Varewui ningkatong, Varena sāmikahai, Varena thanzatmikahai, thanrāmikahai, katonga chi mamalaila phaningungchingkhavai publicly hānglu jida, justify sālu jida. Varena theiya jiya, naoda shokrāda khalei nathumwui naongarāna shunhaida khalei lungkuibing chiwui kakhalat thuingahānra. Makashoina. Chili na hāngmi phalungra ko kajida. O matheimana machipaila. Malaihaira machipaila. Hāngmi phalungra ko. God's faithfulness must be remembered, must be expressed publicly, must be shared to everyone. Katongali theingasakra jida. Nana shunkahai ngalungkui chi thāda decoration wui vang mang maningmana kha thotchan phārikahaina. Ngalung chi theikhaleoda khararchan chi khalāphokhaida. Khararchan chi khalāphokhaida. Photo hi theikachida as phaningungda ya, atam chitharan chi ishi zākhavai maleimada ya da phaning ko. As photo hi theikachida as leishinaiva, hi ishāva thikhaleoda kapkahai amada ya, khararchan chi ithumli phaningung khangasak. As hi theikhaleoda phaningungo, i lairik tamzatlaga iwui exam i give up sāhaora da leisāda ya kha, as phaningungva da khararchan chi ithumli phaningung khangasak. Without stories, photos are silent jida. Yang? Khararchan maleiakha amu hi thāda aremana. Kankhanā maleimana, hi silent ni. Kha photo chi yangkachida khararchan leishon kasā. Khararchan leishon kasā. Ishi ngarā, arui ngathor, Thanksgiving ningkashi khami kaji hiya private maningma ko, na thāda ngathumhao kaji maningmana, hiya public testimony ni jida. Yarui katongali, nawui ara azā shokrāda khaleili hāngkhamaron. Avāvabing, Varena nawui shimkhurli sāmikahai otsak ithumwui naongarāli mahāngmilākmana jiakha, okathuina ali khararchan khangatei hānghaora jida. Hāngluika ina. Nawui shimkhurli, nawui shongzali, nawui shimkhurli Varena somikahai khararchan, Varena nawui shimkhurli kanmikahai khararchan, thang khanina mahānglākmana jiakha, nao chili okathuina, khangateina, khararchan khangatei hāngra jida. Thākha nawui faith Varena nawui shimkhurli sāmikahai chi a malaihaora jida. Laga awui ningli khararchan khangatei ngavāthuihaora jida. Okathuina khangatei akha hānghaora, nana mahāngthula khi upai lei, matamchitheithula khi upai lei. Nashi naongarāli nana complain mang hāngchitheiakha, naongarā china complain mang shāra. Yang? Kha Varena sāmikahai testimonies hāngchitheilei jiakha, nashi naongarāna awui khanāli Varena sāmikahai khararchan tarākha leira. Awui mirinli marāshoksālala, awui mirinli unexperience masālala, as, ishāvā eina ishāvāva chithāsai jida ya. Ishāvā eina ishāvāna ithumli kapharā atamli chithāsai jida. Ishi shimkhurla chotlāksai jida. Mirin chi chotnāsai jida ya da khararchan sāvaira. Kha chi mahānglākthu kaji atam tharanli naongarāna complain mang shāhaoda complain chi hānghaora. Ishi maleimana, ishiliva Varena maleishimana jila, ishiliva minala maleishimana, ishiliva Varena masomimana. Chikathā mang nawui naongarāli hāngchitheidalei jiakha, nao china khi tamkhuira do, matamkhuimana. Ningshi katheiya nao ngasākhangasak kaji hiya avāvawui tungli tarākha leilamo. Avāvana khararchan hāngkhamiwui vang nao china ningshi katheiya nao khangasāna jida. Thāda automatically nawui nao china ningshi theilāk kahaiya, Varewui sāmiman theilāk kahaiya, mina ngachonmikahai sāmiman theida ningshi express kasā mirinli matamkhuimana jida. Khiwuivang, avā eina avāna mahāngthuda. Ithumwui naongarāna matamkhuimana jidalei. Chi avāva ithumwui responsibility na jiko. Joshuali hāngda khalei, nawui naongarābingna thuikhangahān atam tharan, Varivarana nawui shimkhurli hi sāmiya kaji naongarābingna mathingrik eina theititpai khavai, publicly athumbingli testify sālu, athumbingna shāranu, laga khararchan chi sāvairanu. Imphalli, Chekonli chotlāk eina lairik tātamphoklaga tribal colony chili pamlaga exam nao thālaga post samphanglaga ara chili shim pānlaga i chili naongarā pharāsanglaga shimkhur semkakāwui thotchan nathumna chungmeikharā theisāra. Hili pamkakābingna. Chiwui khararchan china kathāda tāpamphokto Imphalli. Aja kali zatli do. Varivarana nawui shimkhurli karan khangakhun vāhaira do. Varivarana nawui shimkhurli karan kathak chuida ngakhun kahaira do. Na kathāda tāpamsā, na kathāda tāpamphok. Lupā kayākha leisā, tolop kayākha zāsā, aja kayākha zāli. Katonga hi nawui naongarāli share masāmana jiakha, thumkahai khararchan na kathi atam tharan, chikhurli coffin li phonna miyur thuihaowa jidalei. Varivarana nali sāmikahai chi. Varivarana nali sāmikahai katonga chi, nali ngasoda chikhur vāhaowa jidalei. Naongarāna matamkhuimana jidalei. Joshua chapter 4 wui 7 chili kapā atam tharan. Chitharan Prohowui tuingashit oko mangāli Jordanwui tara chi thenghaowa kaji nathumna athumli pheichitheira. Jordan khamakān chitharan Jordanwui tara thenghaowa. Chiwui vang eina ngalungkuibing hi Israel mibingli katang makhavai phaningung khavai ngasāra. Katang mavaila phaningung khavai ngasāra. These stones shall be a memorial forever. Ithumna church building li cross sanghaida khalei, Holy Communion table haida khalei, kakhalat leiser, thotchan ngavāser, Jishu Khristawui thotchan phaningung khangasak lam maningla. Nana zatlaga cross theiakha ningkhalum marāmala nali. Mavareshi ramli yaothuivālaga cross theiakha, church theiakha ringphāna de. Ringphālāk. Yo, church leili de, cross leili de. Jishu Khristawui thotchan, ana mikumo ithumli sāmikahai phaningung sakchitla. Cross chi kathei chida. Nawui phasāli scar, wounds leikasā, scar leida khalei, kharewui tākkai kasā chi theikachida, na ravaida, phone rāshoklaga theikachida na khi phaningung do? Ya, accident shoklaga phaningung chingla. O, thingvā phālaga pheili ngahā eina yapzikahaiwui pheili ngakhaida leida khalei scar chi theikachida, nganuilakha thingrongli yākālaga ngokta chieina thingli tātokhuilaga, iwui aphei sāzikahaiwui scar china aja rāshungda ili nganuilakha childhood mamalaingasak chida. Mamalaipaila, khiwuivang scar leihaola. Mamalaipai. Kachichāwui scar ngavāser de. Kachichāwui phasāli tak ngavāser de. Kachichāwui wuklungli scar ngavāser de, tak ngavāser de. Ningkachotwui scar. Kaphaning kakaiwui scar. Leikashinao kakaiwui scar. Shimkhurli kachikathā leishilāk kahai kakān thuikahaiwui scar. Wounds leiser chino, khamā leiser jida. Laga chi khamā chi theikachida, ya, da phaningungshon jida khararchan chi. Chi kahāng sāda Joshuali Varivarana kakaso hi. Joshua, Moses mawon sāthuihaira, nana thānda khalei atamna ara, nawui atam ko kha Mosesna thānda leilakha ina sāmikahai, nana kakathān atam tharan mamalaipaimana ko. Mosesli ina somikahai, nana kakathān atam tharan mamalaipaimana ko. Nawui naongarāna thuikathān atam tharan mamalailākla Mosesli, kala Joshua nali mamalailāk, Varivarana somikahai, sāmikahai chi mamalailāk leichingkhavai, nawui naongarābingli testify sālu, hāngmaronlu, jida. I kazā saichang kha Varivarana ili raimida ya. I shimānhaira saichang kha Varivarana ili phākhuimida. I ngazanlāk saiwo kha Varivarana ili awui yartuili vamlaga ili phungzatda kaji nawui khararchan no. Testimony himang nana hāngra jida. Khani ko arui ngathor Joshuali Varivarana kakaso. Khare sāda khi do? Varivarana sāmiman theichingda phaningung chikhavai, theikapaiya object eina amachut sāda haimilu. Chithāda sāda nawui naongarāna chithei kajida khararchan phaningra. Number two, khi do? Varivarana sāmikahai tekhamatei otsak saikora chi nawuili private sāda mangathumhailu. Hi personal wui diary maningmana. Hi testify sālu. Hāngmaronlu. Ara azā katongana theiranu. Ithumna New Testament li cross tākathei atam tharan, Lord's Supper tākasā atam tharan, "Do this in remembrance of me," kaji chi. Khristana sāmikahai thotchan chi mamalailākla leichingkhavai Joshua mangli maningmana. Varivarana kakaso hi. Kha ithum New Testament, ithum shitkasanga ithumbinglila Jishu Khristana, Prohowui phākachizat hi sāchinglu, chithāda sāda, ina nawuili, nawui vang, nawui mirinwui vang ina cross li thimikahai, tāmikahai ashee mamalailākmara, mamalailākmara ko, mamalaipaimara ko, jida. Aja nali Varivarana sāmikahai, Khristana nawui vang huikhami mikahai china samphanglala, nawui ara azā naongarābingnala huikhami chi samphangchingkhavai, "Do this in remembrance of me." Prohowui phākachizat hi singkachinglu, chithāda sāda ili phaningungra da kasohai leida ithumli. Chiwui vangla aja ithumna baptism khui, Lord's Supper sā, Varivarali phaningkhaunga atam singda khalei chi. Ishingarā, Israelnaobingna shunkahai lunggui chili pamshon machimana athumla. Shunhailaga chiwui einava thuihaowa ko. Ithumla chiliva pamshon machimana. Chiwui eina kānthuihaowa. Atam chitharan shunkahai chi yangunglaga leishilāk. Laga, ya Varivara, atam chitharan chiyākha chotsai chang kaji phaningungvaina. Ithumna gari kathaobingna theira, gari thaokha hili side naoli rear mirror akha lei. Mangāli kaho khalei ithum yangkhavai. Yang. Mangā shong zatkhavai akha. Windshield kaho khalei. Mangā shong thaovākhavai, gari chi thaovākhavai. Mathā theida thaovākhavai. Kha rear view naoli, khanukli gari rārāda lei ka marāni khala chi theklaga yanglaga thaozatkhavai. Khanuk chi mamalailākla yangzatkhavai. Mangā mangli focus masāla, khanuk chi yangungkhavai ithumli rear mirror nao akha side side naoli haimida gariwui side side li. Gari kathao jivana. Chili yangkachida khanuk thei jidai. Chili yangkachida left khanuk shong gari rārāda lei, mi zatda lei chi thei jidai. Chiwui athishurda ningsharda kazatdai. Rear mirror mazangla mangāwui windshield pāng eina thaozatra kaji mipā hiya khanuk matheimana jidai. Khanukki thotchan malaihao jidai. Eina khararnaobingna, nawui haorakpham kathei kaji. Na kachiwui eina rarkado, na kachikathā mi sāsādo, da phaningung khangasak kaji important sānai jidai. Joshuali Varivarana chi kakasona. Na kachi eina haophokdo, mana chi MLA sāda lei chang, kha na kathāda tamsā, nashāvā khi ot sāsā, kachiwui eina rarsang, na katheida rarsai. Chi malaikhok kahai paila sai. Chi malaikhok kahai mi chiya, mangāwui windshield chimang chili focus sāla thao kazat mina. Kha chi mamalaila, khanukli khi leikhala yangda ngashankhaunga, rear mirror nao chili ngashanungshonda thaozat lei jiakha, nawui shongza mashunglāka, accident mashokmana. Ningkashi mi katheiya mi chi chili, chikathāli kahāngna. We look back to learn. Ya, Varivarana sāmikahai leilāk chang. We look forward to live. Mangā shong ya khayang hiya, arui arui ringkhavaina. Kha khanuk shong yangkhaung hiva, tamkhuikhavaina. Chithāda, ya, ili sāmihai leidai. Mamalaikhavai eina ishāvali sāmihai lei, ishāvāli sāmihai leidai, iwui mirinli ili sāmihai leidai da mamalaila, we look back to learn. Mamalailāki jina. Aja ithum kachungkhana malaisārlāk, khiwuivang do. I themkahai atam tharan, i kashungkahai atam tharan, otpam kahāngkali kakhanganing atam tharan, iwui haophok khavai apam malaikhok kahai lei ko. Chi mamalaingasakngai chi. Joshuali Varivarana chi kahāng chi, chi mamalaipai. Nawui haokaphok apam mamalaipai ko Joshua. Chiwuivang eina hānglu, shokrāda khalei khanuithotbing hānglu. Hāngchitheilu. Nawui naongarāli hānglu, hiya mangathumhaipai, matipsanghaipaimana. Hi testify sālu, mili hāngmaronlu, kaji chiwuivang kahāng sāna. Khani chimang aring thor. Hāng? Varivarali kathāda nawui ningkashi chitheipaira do, khare sāda, amachut sāda, theikapai object eina haimilu. Sāda sāda chi kathei chida nawui naongarāna Varivarana ishāva ishāvāli hi sāmilu mo chi phaningshonra. Kakhaneli, thotchan chi phailu, mangathumhailu. Varivarana nali akha sāmila, akha chi hānglu, khani sāmila, khani chi hānglu, kathum sāmila, mati sāmila, chi hāng. Chi nana thumkahai atam tharanli, na kathi atam tharan, nawui naongarāli pass down masāthuda, nawui coffin li ngasoda vāthuihaina. Nao chi matheithumana. Chieina keep on testifying kaji chi, chili kahāng ko ishi ngarā. Khani chi mamalaisa. God's blessings must be remembered. Varewui sokhami kaji phaningung phalungra, kathāda phaningungsa jido, amachut sāda, object einala, photo einala, kapikahainala, laa einala, kapilaga hailu. Mamalailākmara. Chi sā kajida laa, chi sā kajida phaningungra, photo chi thei kajida phaningungra, amachut chi thei kajida, painting sākahai chi thei kajida phaningungchingra. Kakhaneli, God's work should be shared publicly. Varivarana sāmikahai otsak chi yaruili theingasakra. Publicly theingasakra. Yaruili, generation bingli hāngra. Joshuana chi nawui thuikahai naongarābingna nali, lunggui hibingwui kakhalat khi do, lunggui hi khi do da thuingahānakha, na chi hāngmilu, kaji hi Varivarana kahāng sādai. Ithumwui naongarābingli, Varivarana nawui shimkhurli sāmikahai hāngmi katheiya avāva ngasāsa, hāngmi katheiya amei achon ngasāsa. Varivarana sāmikahai chi namangli mathumpamaila, ngasānaobinglila hāngmaromsa. Nawui shimkhurli Varivarana somikahai khi lei do aja kum 2025 li. Nawui nao ot samphangaola? Khiwuivang thumsāngira nawui nao samphang, ot samphangi jiji. Hānglu, khongnaili hānglusa. Ringphārumsa, iwui nao ot samphanghaira do. Ithum mamāngaimada yang. Iwui nao pass sāhaira. Hānglu. Vāshida ya, i khalattawui hāngzatda, khamathā hāngzatda, chai vāshina da, mahāngleimada. Hānglu jina. Chi nawui kannākhavai mang maningmana, nawui naowui vang kannālāka jiko. Testify sālaga chi Varivarana kasohaina. Aja kum 2025 li Varivarana nali, nawui shimkhurli, nali sāmikahai katonga chi phaningunglaga mamalailākla mibinglila hāngmaronsa. Chithāda sāda ithum mirin hi thanksgiving, living a life of thanksgiving, ningkashi mi katheiya mirinli ringra ko kaji hānghaira. Varivarana somiserra. Amen.